dir zot ki linn ekrir, telman sa malang. E met sa lor enn background kouler oranz. E pran sa, partaz sa lor paz Tania Djol. Eski ou trouv sa normal? Eski ou trouv sa normal ki ziska zordi, pena Premie Minis pa'nn fer enn apel a so bann sinpatizan, a so bann azan, e dir zot, ekoute, fode pa nou tous madam la so lavi prive, sa bann video la, li pa korek, fode pa zot poste sa. Lapolis aster la, ki lapolis pe fer? Inn ena kat video, e pou ena enn sinkiem la, parski dan katriem video la, inn dir pou ena enn sinkiem video. Lapolis pa pe fer nanye. Pena okenn arestasion ki'nn fer. Non selman pena arestasion, lapolis mem pa inn met enn kominike dan zournal. Enn kominike ki dir dimoun, si ou poste sa bann video la, si ou like, si ou partaze, li enn ofans kriminel. Kifer lapolis pa pe fer sa? Poz nou lakestion. E sa ki pli inportan ankor, Madam Kistnen inn dir dan lapres, tou dimoun kone, li'nn dir sa foto kot montre mo tatwaz la, se mo mari ki'nn pran sa. Inn pran sa depi lor so telefonn. E depi zordi la, Misie Kistnen so bann telefonn inn disparet. Pankor gagn so telefonn. Se avoka Rama Valayden ki kan li'nn al sur les lieux, li'nn pran, e lerla li'nn trouv cover telefonn. Me zot lapolis pa krwar ki si al kone kisannla pe fer sa bann video la. Kitfwa nou pou vinn inpe pli pre, pli koste inpe pli pre avek bann asasin. Inn ler ki komiser lapolis pran so responsabilite devan listwar. Nou rapel li, li ena enn pos konstitisionel. Li bizin azir indepandaman, inparsial, parski li ena enn garanti, li ena enn sekirite ki pa kapav met li deor. Li pa kapav ekout bann dirizan, bann gouvernman ki nou ena aster la. Li bizin fer enn travay prop. Avan mo fini, mo ti anvi dir bann dimoun ki pe fer cover up ki nou pa gagn per. E ki fer atansion, video sorti lor zot fam, lor zot piti. Fer atansion. Video, atansion, sorti dan pisinn Flic en Flac. E set fwa si, pa lor Facebook ki sa video la pou zwe, me lor Netflix.